Hello, nay nangutana ron ang iyang pangutana ngano di ay galagom mato ang ilok yan na mataguan man unta sila sa init. Ang akong ilok dili siya galagom, wala po siya naglagom. Kanang imong singot, paingon dito sa imong ilok, magpundo na siya, so kinahanglan imo gina siyang hugasan. Unyang ikaduha, kanang imong gagamiton matag adlaw nga dili ka gahugas imong ilok nagagamit gyapon kag deodorant, galagom gyapon na ang imong ilok ana. Ang mas maayo ana, imo na lang sabunaan imong ilok, unya pagkahuman pwede nimo butangan siya og kalamansi bitaw nudnuran nya pwede sa nimo siya gagamitan og kanang mga whitening lotion kanang pangbutang para lang gid siya sa ilok. Pwede gyapon na siya. Ang imong himuon gid ana, mura gyud imong himuon para maputi na imong ilok, pero dili gid ingon nga diretso siya maputi. May hinay lang na siya nga mo ihag-ihag ang kulro sa imong ilok. Bye.